CBS Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 jen kaw nna, RVA Facebook page, YouTube channel, WeChat hte TikTok ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat la nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau ji npan jawng, ngwi pyaw simsa ai, shim lum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni Jun lai shata praw 1, laban bat 3 ya shani mung re, Jinghpaw shata, jahtum ta rum hpang 2 ya shani mung rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hpe hti sumru la ai hpang, asak kunggu, wunli wungkau lu lamang hte, buga shiga, hpang jahtum, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga hti sumru la ai lamang hpe madat la nga ga law. Dai ni hti na matu a kabu gara ai shiga gaw, Mahte a laika daw kaba 8, kaji 28 kaw nna 34, shi nawng wora hkran, Gadaran ginwang de du ai shaloi, lup wa kaw nna pru wa ai nat kap ai masha lahkawng, shi hte hkrum ma ai. Shan gaw nachying mase ai majaw, dai lai lam hku kadai n hkawm gwi ai. Shan jahtau let, Karai a Kasha e, nang an hpe hpa di mayu n ta? Masat da ai aten grai n du yang, nang an hpe zingri na matu, nang de du sa n ni? ngu marawn nga ma ai. Dai kaw nna gade ntsan e kaw, wa wunawng kaba kanaw sha nga ma ai. Nat ni shi hpe hpyi lajin ma ai gaw, nang anhte hpe hkyawt kau na rai yang, dai wa wunawng hta anhte hpe shang shangun rit, ngu ma ai. Dai rai nna, shi shan hpe, Dai rai taw, pru sa mu, ngu wu ai. Shan pru mat wa nna, dai wa wunawng hta shang mat ma ai rai nna, dai wa wunawng ting n-gam mahka kaw nna, nawng de gumhtawn bang ma ai hte hka marit si mat ma ai. Wa rem ai ni gaw hprawng mat nna mare de du ma yang, byin ai lam yawng hte nat kap ai yan hta byin ai lam hpe mung tsun dan ma ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, masha lahkawng hpe Yesu nat hkyawt kau ai lam na lu ga ai. Ya dai ni na Chyum mungga hta, Madu Yesu gaw nat kap ai masha lahkawng hpe shamai kau ya ai lam hti lu ga ai. Rai timung, dai mare kata hta nga ai ni gaw, nat Satan a gyit hkang da hkrum ai kaw nna, shalawt ya lu ai wa hpe hkap tau la na malai, Madu Yesu hpe shanhte a ginra kaw nna pru mat wa ya na matu hpyi nem nga ma ai. Hpa majaw nga yang, shanhte gaw tsi shamai la lu ai wa a prat hpe yu nna, kabu pyaw na malai, si sum mat ai wa ni a majaw myit n pyaw nga ma ai. Shing rai, anhte yawng hpe mung ga san san nga ai. Anhte a prat hta e grau kaja na matu shakut nga ai hta, tinang nga manu taw sai shara hta sha, galai shai ai lam n nga, matut nna nga pyaw len taw nga saga ai kun? Shing rai yang, Madu Yesu hpe anhte a prat hpe lam woi shangun nna, Madu a kraw kata na n kaja ai lam, gumrawng ai, ra marin ai, pawt sindawng ai, mara n dat ya lu ai, ndai zawn re ai n kaja ai myit hkam sha lam ni hpe goi yan kau lu na atsam hpe karum ya na ra ai kun? Madu Yesu hpe anhte a prat hta kaning re ai mabyin lam ni hta rai tim, shi hpe shara jaw let, Madu hpe sha madung manu shadan nna, shi a chyeju npu e shingbyi kamhpa nga lu na hpyi nem ga law. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng ja ing shana ya na, asak kunggu, wunli wungkau lu lamang hpe hkap madat la nga ga law. RVA Jinghpaw lamang hpe hkap madat n-gun jaw let, machye machyang hkan chyang la nga ai, tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau, Wunpawng myu sha ni yawng, ngwipyaw hkam kaja nga myit ga law. Dai ni na hkam ja lam hte seng ai, machye machyang hkan chyang la na aten hta gaw, Myen myu sha ga hku, dingyin si ngu shamying ai, hpun shamyen si sha ai gaw, hkam kaja lam a matu, akyu nga ai kun, shing n rai, hkam kaja lam hta hkra machyi shangun ai re kun, ngu ai hpe, saksagawn hkaja da lu made, kalang mi bai tsun shadum garan kachyan ya mayu ai. Ndai hpun shamyen si gaw, hkam kaja lam a matu n hkrak ai re ngu ai hpe, anhte law malawng gaw chye na da ga ai rai tim, shi a namchyim hpe chye da sai ni gaw, n sha nna n lu nga ai, n lu koi na daram, ra sha chye nga ga ai. Sha ai shaloi mu ai rai tim, sha ngut ai hpang shani hkan du hkra, n-gup manam ai, namsa hka sa yang, namdum hka dum manam rai nna mung, n sha ai kaga masha ni a matu n hkrak nga ai re. Bai nna, anhte grai sha mu dum ga ai, ndai hpun shamyen si hta e, hkrit tsang ra ai, gung acid rawng ai majaw, hpun shamyen si sha shut nna, tsi rung tsi gawk du ra ai masha ni mung, law law rai nga ai hte, nkau mi aten dep n lu tsi la ai majaw, asak si sum ai du hkra byin chye nga ai. Hpun shamyen si hta rawng ai, djenkolic acid ngu shamying ai amino acid hpan myu mi gaw, hka hta tun byawng na grai yak ai rai nga ai. Anhte hpun shamyen si hpe sha dat ai shaloi, dai acid gung gaw sai lam lasa ni kaw na sade de du mat ai. Jit sa lam de du ai shaloi, djenkolic acid ni gaw grai ja masen ai pat masen hku gale mat nhtawm, sade hte jit sa ai sai lam lasa ni hpe achyaw nna pat kau ya majaw, ginshang hte jit sa lam shara ni hta n chyi n mu nga machyi ai, jit sa yak ai, jit hti hti ai, jit hta sai lawm ai, aten dep n lu tsi kau ai rai yang, akajawng sha sade hkra machyi hten za mat chye hte, asak lawm mat na madang du hkra, tsang shara nga nga ai. Rai yang, hpun shamyen si gaw hkam kaja lam a matu, n mai nan n mai sha ai baw re kun ngu ai hpe hkaja yu shaloi, n sha hkra koi gam lu ai gaw, kaja dik re nga tim, sep kawp nan n mai sha ai baw gaw n re. Grai ra sha ai majaw, n lu koi nna sha na rai yang, hkra machyi lam yawm hkra galaw mai ai ladat lam ni nga ai hpe matsun da nga ai. Gara hku sha yang, hkra machyi lam hkyam sa ai baw re kun nga yang, hpun shamyen si hpe katsing kachyi mi mung n mai sha ai. Katsing sha ai gaw, acid dat hpe hkumhkrang kata de hpring tup di shang shangun ai lam tsun da nga ai. Hka hta aten na na singkau shing n rai, shadu kau nna sha u. Hpun shamyen si hpe garai n shadu shi yang, lahkawng masum ya hka singkau lu yang kaja ai lam mung tsun da nga ai. Shing n rai, shadu ai shaloi, sha soda kachyi mi bang nna shadu ai rai yang, alkali dat gaw djenkolic acid hpe loi loi shatun byawng nna, gung labu nsa hpe shayawm kau ya lu ai. Shadu ntsin hpe kachyi mi mung n mai lu ai. Sha mayu ai, grai ra sha ai rai tim, hpun shamyen si sha ai hpe madung sadi koi gam ya ra na masha ni gaw, sade ana lu ai masha ni, sade n-gun yawm ai, sade bungli atsawm n galaw ai masha ni a matu, hkrit tsang ra ai gung byin shangun ai re majaw, sep kawp n sha ai sha koi gam lu ai kaja dik rai nga ai. Bai nna, ndai hpun shamyen si hpe jit sa lam hta nlung rawng ana lu yu sai masha ni hte, jit sa lam hta ana kanu shang ai masha ni mung, n sha ai kaja dik rai nga ai. Hka law law n lu ai masha ni, shani shagu hka dat hpring hkra n lu ai masha ni gaw, jit law law n sa ai re majaw, jit hta acid grai majaw rawng loi ai rai nna, dai masha ni mung hpun shamyen si hpe n mai sha na, koi gam na ra nga ai. Bai, ma kaji ni n mai sha ai. Ma kaji ni a sade gaw kaji nna naw hkalung ai re majaw, kachyi mi sha dat ai hte rau, aloi sha jahten hkra wa lu ai hpe sadi la na ra ga ai. Ma hkum rai taw ai kanu num ni mung koi gam ra ai. Hpa majaw ta nga jang, sai kata de du mat ai hpun shamyen si a gung labu ni gaw, hkritung na ma hpang de du nna, ma hkam ja lam hpe hkra machyi wa shangun lu nga ai. Tsawra ai shiga madat ni, grau nna anhte Jinghpaw mung kaw nga ai masha ni gaw, hpun shamyen si kung ai aten, tsa lam hku shadu da nna, kalang ta law law sha chye nga ga ai. Dai gaw n kaja ai lam re hpe sadi jaw tsun da nga ai. Nang grai sha mayu nna sha ai rai tim, law law hkum sha u, masum hta jan nna n sha ai gaw, kaja dik re nga nna tsun da ai. Sha ngut ai hpang, hka law law bai lu ya u. Hpun shamyen si sha ai shani ni hta, jit sa lam kata, acid ni majaw rawng taw ai lam n byin na matu, hka law law lu ya na, ra nan ra ai hpe mung, tsun sadi jaw da nga ai. Lama hpun shamyen si sha shut na machyi wa rai yang, kaning re ai masa hta tsi rung tsi gawk n sa n mai rai ra ai kun? Hpun shamyen si sha shut ai hpang, 2004 kaw na 2014 laman ginchang hte jisa lam ni hta n dang sharang na daram machyi wa ai. Jit sa shaloi grai machyi wa ai, shing n rai, jit hta sai lawm wa ai, jit n pru hkraw ai, kraw galau ai, madawn ai, ndai zawn re ai machyi kumla ni byin wa rai yang, tsi rung tsi gawk de n du n mai, sa madun tsi tsi hkam la na ra ga ai re. Nta kaw chye ai hku tsi taw nna, aten shalai kau ai lam n byin na, grai sadi la ra nga ga ai. Dai re majaw, tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, malu masha ngu ai gaw, myin ga malai hta na atsa mataw taluk nga ai hte maren, n-gup mi hta sha tat nna mung, sha shut chye nga ai. Bai nna, law law sha shalai jang mung, hpyen bai tai wa chye hpe sadi la nga ga. Ra sha nna sha ai nga tim, tinang a hkam kaja lam, tinang a sade hkra machyi ai lam n byin hkra, machye machyang hte rau sadi sahka, shadawn sharam rai sha chye ga ngu, tsun shadum garan kachyan ya dat lu ga ai. Ya matut nna, buga shiga ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Manmaw Shadaw Sasana Group na Director galai ai shiga. Manmaw Sasana Group na Director galai ai lamang hpe, August shata 13 ya, Bambat 1 ya, jahpawt hkying 9 aten, Loi Je Htanya mare, Group na rung hta, Manmaw Sasana Wa Shadaw a gawng malai Wa Jau Bosco Jangma Mun Sawng kaw nna, misa hkungga nawng ya let, tara shang ta masat htu ap ya sai rai nga ai. Manmaw Group na Director Wa Jau Luka Lahpai Hkali a magam bungli hpe dai ni kaw nna Wa Jau Luka Hpa Shan Lum bai tara shang hkap la sai rai nga ai. Wa Jau Luka Hpa Shan Lum kaw nna Group na hte seng ai magam bungli ni hpe July shata kaw nna rung dung let, shata mi tup Wa Jau Hkali hte ta gindun galaw lai wa sai rai nga ai. Ndai lamang hta Wa Jau Bosco Mun Sawng kaw nna mung, Group na kaw magam gun nga ai ni yawng hpe n-gun jaw ai hta, Group na ngu ai gaw nawku hpung kata Wa Shadaw a matsun ai npu kaw ap nawng daw jau ai ni re majaw, Karai Kasang hpe n malap ai sha, nawku makam masham hta shakut shaja let ap nawng sa ra na lam tsun n-gun jaw ya lai wa sai. Manmaw Group na kaw ap nawng lai wa sai Wa Jau Luka Lahpai Hkali hpe mung, nachying wa chyeju dum ai hte ya matut ap nawng gun hpai wa na rai nga ai. Wa Jau Luka Hpa Shan Lum a ntsa hta mung, magam gun ni yawng a ntsa hta mung, grai wa shaman ya u ga ngu akyu hpyi ya let, lamang hpe angwi apyaw shangut la lu sai rai nga ai. Matut nna, tsang 12 jawngma ni hte ningtawn ai jawngma ni hpe shagrau ai lamang galaw ai shiga. Ndang dung Saint Francis Xavier laika hpaji sharin jawng hta hpaji sharin hkam la let, 2025 kaw na 2026 hpaji sharin ladaw na tsang 12 sampoi hpe awng la lu sai jawngma ni hte asuya tsang madang san ai sampoi ni hta ningtawn ai hku sampoi ni hpe awng dang la lu sai tsang 5, tsang 9 na jawngma ni hpe Saint Francis Xavier hpaji sharin jawng kaw nna lai wa sai August shata praw 1 ya bat 6 ya shani, Njang Dung Jawng Wang Saint Patrick Kawknu kata hta shagrau ai lamang hpe galaw la lu sai rai nga ai. Laika sharin daw 2025 ning hte 2026 ning laman hta tsang 12 sampoi hpe jawngma yawng marai 35 htai ai kaw nna, marai 21 gaw sampoi hpe atsawm sha awng dang la lu sai rai nga ai. Ndai Saint Francis Xavier hpaji sharin jawng hpe Mama Kaba Xavier Lahpai Seng Tawng kaw nna lai wa sai 2022 ning hta sharin sara, num, sarama marai matsat, jawngma ni yawng marai 78 hte shawng nnan hpaw hpang la lu sai rai nga ai. Shing rai ya, dai ning 2026 hte 2027 hpaji sharin ladaw hta e gaw, jawngma yawng marai 587 tup hpaji sharin hkaja la taw nga sai rai nna, sharin ya ai sara sara num ni yawng gaw marai 30 tup gaw jawngma ni hpe hpaji sharin hkaja ya nga ai bum ai shiga ni hpe shana dat ya lu nngai. Matut nna tsang 12 awng la sai jangma ni hpe shagrau ai lamang galaw ai shiga, Manmaw Sara Sasana Panghkak Jau Ginwang kata na tsang 12 awng la lu sai jangma ni hpe kumhpaw kumhpa ni hte shagrau ya ai lam hpe, lai wa sai August shata 2 ya laban 7 hta e, Wajau Bawsku Jangma Mawsawng kaw nna shagrau kumhpa ni hpe jaw ya sai rai nga ai. Jangma ni hpe matut nna Wajau n-gun jaw ga tsun ai hta, tsang 12 hpe awng la sai jangma ni gaw, ninggam langai mi ngut la lu ai sha naw re. Lam shagu hta mung, ramma hpawng hte nawku hpung lamang ni hta mung, shakut shaja shanglawm chye ra na, grai ahkyak ai lam hpe tsun shadum n-gun jaw ya lai wa sai. Shing rai, tsang 12 awng ai jangma ni marai 34 tup shagrau hkam la lu sai rai nna, dai jangma ni gaw Panghkak Jau Ginwang hte sha shagu na hpyen yen jangma ni rai nga ai lam bum ai shiga hpe shana dat ya lu nngai law. Ya matut nna, Julia Ndawng Ja Ying shapoi ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai law. Shiga madat nga ai nu wa hpunau ni yawng, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe madat hkam la let, mying ngwi simsa lam lu la mu ga law. Ya shiga madat ni hpyi shawn tawn da ai mahkawn kumhpa ni hpe hti shana ya let, yungwi shayi dat shi ren nan mahkawn da ai Hkristu a sakse hkum ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Saubung Jau Ginwang Hkashang mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Shili Ginwang Nawnglung kaw shanu nga ai Cecilia Hpaulu Bawksin kaw nna, kaji ten kanawn dik ai manang labya bawk ja hte n hkrum ai grai na sai, gara kaw du nga ai kun, manang jan du nga ai shara hta ngwipyaw hkam kaja nga u ga, marit myit dum let kyu hpyi shakram dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Munggu Jau Ginwang, Gawnsam Urawng, Bangsak kaw shanu nga nna, ya Munggu Lawk Manga kaw bai shanu nga ai Francisca Lahtaw Bawk Ja kaw nna, shawng nnan Hpan Madu Karai Wa a chyeju hpe shakawn ai. Ya ten shawng lam shara shagu hta shakut shaja nga ai share ninghkring ni hpe Wa Karai Kasang galoi mung bausin makawp maga ya nga u ga hte, n nga masai share shagan ni a wenyi ni mung ngwipyaw ai sumsing mungdan hta ban sa nga lu mu ga, ngam nga ai dum nta masha ni mung Karai Kasang kaw na shalan shabran ai chyeju hkam la lu mu ga, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Banggaw Htingnu mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Mangwinji Saint Patrick Nawku Jawng Wang, RCM Kyemwan kaw shanu nga ai Angela Nhkum Bawk Ja kaw nna, hpyen yen dabang kaw rau sha shanu nga lai wa sai, nu wa hpunau kaji kaba yawng myit ngwi simsa ai, hkumhkrang hkam kaja ai chyeju ni hkam la lu mu ga ngu, myit dum let kyu hpyi shakram dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Maijayang Jau Ginwang Sanpyi-yu kaw shanu nga ai Jacinta Maran Pri Htam kaw nna, ya ten mungdan magam gun nga ai, tsawra dik ai, lahpai laraw ngwipyaw hkam kaja ai hte, shi gun hpai nga ai magam lit hpe kangka rai gun hpai lu ga, anu ni galoi mung Karai Kasang kaw akyu hpyi ya nga ai. Anu ni a ntsa e mung sadi dung ai hte karum madi shadaw lu ai, kam ging ai kawa tai nga u ga ngu, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Jacinta Maran Pri Htam hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Hkristu a sakse hkum ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Ndai mungkan ga hta anhte asak hkrung lam wa, ahkyak dinghtum rai a mungga. San seng ai sak hkrung lam hte hkawm sa na matu gaw, anhte chye na, jan htu a mungga sha. hten za shangun ai, myit jasat ni yawng hpe bai kap u, mai kaja ai lam yawng hpe galaw na matu, cross lunghku nang hpe bai baw dat la ga, Madu a mungga hpe hkalang hkan sa ai ni yawng, shi a chyeju ni hte myit pyaw na, dinghpring ai lam hta e sak hkrung la yang gaw, Hkristu a sakse hkum sai na, Madu a mungga hpe hkalang hkan sa ai ni yawng, shi a chyeju ni hte myit pyaw na, dinghpring ai lam hta e sak hkrung la yang gaw, Hkristu a sakse hkum sai na, dinghpring ai lam hta e sak hkrung la yang gaw, Hkristu a sakse hkum sai na. E, anhte seng wa she rai nga ai, malu masha ni grai mari jinghkum nga ai le, gara de sa na ma? Aw, na nhpu doi, mare de nta wang wa kawan yu ga nga nna, malu masha ni mari shachyip ya nga ai law. Hka, ya aning tawng gaw gara de ma? Aning seng nang hpa n na shi ai i? Le, hpa baw shiga wa re ta? Ya hte sha anhte hpyen yen kyem na gu mi tung awng gam le, hpyen maza zim taw sai nga majaw, mare de wa na shi na sun sa ai lam kaw, hkam bawm kabye hkala la ai da le. Asha i, awng gam bawm hkala la ai aw, aga myit n pyaw sai wa re. Re law, ningseng e ya, hpu doi mare de wa na nga ai gaw, grai sadi ra na re lu, ya ten hpyen masa mi zim ai she nga tim, jai lang da sai hkam bawm hte kapaw chye ai laknak ngam arung arai ni gaw, masha kaja ai, n kaja ai, garan ginhka taw na n re ai majaw, masha asak si sum ai madang hku na, aten ntam kapaw chye ai baw re ai da. Ngut yang, hkam bawm hte majan laknak ngam ni gaw, galoi ma hpoi mat ai, asak htum ai lam n nga ai da. E law, hka ya aning tawng tsun dan yang she, gara de pyi le hkawm na zawn n nga mat nga le. Ngut nna, sadi maja ra ai shara ni hpe mung aning ni chye da ra ai lu. Le, naw she tsun dan yu rit. Bawm sadi jaw masat nga ai shara ni, majan na majaw tawn kau da sai mare kahtawng ni, yi sun hkauna nam maling ni, majan nhpan byin ai shara ni, hpyen dap dingsa ni, hpyen shagit shara ni, kadai nlang mat sai lam hte mahkrai dingsa ni, myit hprap wan shadaw ni, hka dim hka pawt ni, hkala hkrum ai shing n rai, si taw ai dusat mang ni nga ai shara hkan, tsep kawp n mai sa ai, ngut nna, waya sumri daw ni hte, myit hta nsen na zawn san ai rai ni hpe mu hkrup yang, n sa jum, n sa hkra ai gaw, kaja dik rai nga ai. Aw, atsawm myit yu yang gaw, hprit tsang hpa wa she rai nga ai i? Htaw na nhpu doi she hkan sa wa nga ai. Nau na na hkan sa wa yu ai le, lam kaw hpa wa byin taw sai kun ngu yang, nan ning wa she jahta taw nga hka gaw. Aw, nang hpawt de hkawm na lam wa jahta hkat nga ga ai. Hpa baw lam ni wa ta ai? Aw, majan byin lai sai shara hkan, naw sadi maja ra ai lam wa tsun dan hkat nga ga ai, an ning hkrai. Ngai mung ya hteng, kyem kaw bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw hpung ni kawn sa tsun dan ai kaw, madat la nna grai gaw n gwi ai re wa, hka, rai tim, mare de n wa kawan ai mung shaning kaba rai mat nna, wa yu na re ngu hkyen taw ai wa rai nga ai. Dai shaloi tsun dan ai lam ni mung, anhte mung shawa ni a matu gaw grai akyu rawng ai re. Dai lamang hta ngai grau matsing la ai gaw, shim lum lam a shingtawn ga ni rai nga ai. Anhte yawng chye da ra ai gaw, hkrit tsang ra ai gaiwang shara de hkum sa, hkrit tsang ra ai arung arai ni hpe ahtawk hkra ai jum tek lang ai lam hkum galaw, hkrit tsang ra ai rai lama ma mu hkrup wa yang seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Sadi maja ga, bawm tsinyam kaw na lawt lu hkra shim lum ai hku nga sa ga. nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.